Alohi sarpo pen ilitum kachinghon kurusar John Timung pen ilitum lam ethe thini amutar judor de ulang. Non abang damde ako angko asapso. Kadokave aphanta kardom de. Neli padak penta nanglitum aphan nangchethanlo, lam le ningje ingtung pusita ningjeji aphansi kachiksak dokoklo pini abangke. Non ta ningje o-elo, kethe thini si ningje chotpo. Alam abang lapulo. Ilitum ke Karbi akhei atumlo. Lasi ilitum eson sonni alam kaiketa ning chibi-e nangji. La ilitum ajat adhorom le rim pusitame ilitum ke Karbi puke chitingne det nangji. La esonlo. Lapen Karbi pu chitingne det nangji pu kepudam pen ilitum elam eki, ejutang, ejubat, no? Lapen keklem kedam aboron ilitum chevarvedet nangji. Lason le ilitum klemthek pulo tangte, la ilitum Karbi akhei atum mamatsi arnam arni kachini pu angthek ta nangdopo. Lapen kapaphrangdunji aphan ta kengkam chejor thekbompo. La ilitum akhei along kopima keme la chirim thek nangji, chibirti thek nangji. Kechokche kelele ke bang jok akhei along ta do, laso kechokche ason an abangke chi-obom seta chok, bonseta keme ason an abangke ilitum chirim ponbom nangji, otthip nangji. Bisar alam ilitum chinilo, kadokave ta jutang pulo tangte, kopulo, pindeng sumpot ta isi ajutanglo, elam eki ta ejutanglo, lapen la kecho kejun kopi koson ma, lahei ta isi ajutanglo. Lasi lahei ilitum chirim ponbom nangji pu neli along tin ta thanbom, non le thot ta ke ningjelo. Ithe alam, la ilitum alam, Karbi alam, mo Father Abraham ta dak Rat Hongjai along vanglo, alangli nangningjelo. Di, nangcharlidunsi ketheklo. Lasi mesenlo. Bonta la ilitum methang abang, la elam eki kachethek pememe, kachingki pememe po, kalili kalanglang ningje rong titi ta do. Di, hala, mo, mamal atum lone ta lapu hala, F papechodet atum do. F amek ke Karbi alam mek pinchong chedet si keme, kali ta kali apot pinchong chedet nangji, di, fun pu he. Mo mane ne kelun atum, kepu atum pine ta fun pu do. Fun pu ke kali de, phan pu nangji, na? Nangliphan pu nangji. Lasi lahei thelo de. Neli kipudam abang ke lalo, la ilitum kopima kaningje, ningje peme-et nangji. Lalo ison abang ke. Anke la ilitum ke Karbi pu kaningje pensi neli lam kethan pangcheng. Lasi pini arni along along meithei along abang ilitum Christian atum aphan ason ason nangkarbok, ason ason nangkipu pon alam dodo. Lapen eson alam abang ke lalo, Christian atum ke kopulo, la inglong aso pu chekrong longlelo pu tangho. Dei, ilitum Karbi pinak apot ke Christian le dun, Hindu le mandun, Musalman le mandun, sa Karbi bompo. Atheke Karbi akhei alongsi mahang nangkethe. Lapusi ilitum ke Christian lo pini arni ke. Bonseta ilitum ke aphrangsi ke Karbi. Lasi bang atum le nangpu puseta lake kechokche alamsi nangkipulo. Lapen lason ke Indian Constitution aron ateng pulote klem ta klem longle. Dei, bang mane ne pu nangkether nangkehap pen lapu ilitum aphan nang, kopulo, nangkedongthipji pu aphan kebor-i atumsi lason kaningje chotchot. Lasi neli ke la kaparno ta mathe ke bang lalo. La ilitum abang, bang le nangningje thomkep seta kali pu chinidak nangji pu alam abang. Dei, ilitum ke inglong aso, lapusi inglong aso bompo. Christian le dun non ha, kopipi adhorom le rimdun seta lapuson lo. Inglong aso bompo. To la eson lo. Anke sonni athepi alam abang ke lalo. Ilitum kapaphrangdun thekji aphan abang ke mo neli pudam reirei lo. Kachi-o nangji ason chi-o thek nangji. Dei, bonseta la kachi-o pu amat le kalili kalanglang kachi-o thu-et lapu abang ke chokchelo. Lasi kachikirla abang kachikirla dun nangpo, a-ove lapen apirthe amatsi kachikirla bomlo, bo kachikirla nangji ason ke chikirla dun bom nangpo, chepeprek dun thek nangpo. Bonseta kenangsot ason an ke ili che-ot pon bom nangji, chirim pon bom nangji. Ajat ason along ta kopulo, akenangsot do, lapen akenangsot si ason heihei do. Lasi akenangsot abang ke ilitum che-ot pon bom nangpo. Ilitum ke isi akhei kangthim pulo tangte la khei kangthim kopipi asonsi khei kangthim kapinchong ma, lahei hei ason amung abang ke che-ot thip bom nangpo. Hala kalili kalanglang lapu nangchepa-ok dun ason abang ke lake ke-obup me ason an ke-obup nangpo. Lapusonsi ilitum paphrangdun thekji. Chikirla le te chepaphrangdun thekthe. Chikirla le le pu tangte bang kechethan bom a-development hedi thekdun longle. Jo lason lo. Dei, lasi kachi-o nangji ason an chi-o nangpo. Ot langno ason an, ot kopulo, ningjoino dak ason an ke chi-o nangpo. Lapen akeme ason an ke ridun bom, rimdun bom, pelongdun bom nangpo. Ladak mondoli, atheke Umru Longri mondoli, lapen akaprek kaprek mondoli anta lapusonsi paphrangdun bompo pusi neli ning thelo. Arnam le labangso mondoli, lapen di Sojong Parish arat aphan ta hirjume non lapen kaiketa pepina. Jisu Khristo aphan ronang, kardom. Chorolo Father, nangli nelitum aphan nangkapare tekang apot, lapen ilitum kadokave ta labang ke matha pon nangpo, ilitum keme an ason ke rim pon bom nangpo, lapen kechokche kelele an ason an abang ke ilitum jek pon bom nangpo, lasi ilitum akhei ta ilitum paphrang longpo.